Dhormiyo programot lange langoni gandoi, mile morodor gandoi najana. Iben ekkan bari used to oi jalloi je odokkoi. Aro ekkan hu obbej, hu hachchek, ar songsarot no sojle ham ami hudukko manye degadon ama Changmaune. Ama Changmaun hoi ekko manuj jara ye bari next level-or agonde, jiyen gottak sat. Songsaro manye no goronde siniyo guribekke hodo somoi. Bekkun do noi, hudukko manuj agonde. Te bujo hije murubbi hoto kisu manyo gunyo ei adamanit manuj thanne no than. Tebak do. Dhormiyo program. Siyen olode monan santi guribette, monanore calm guribette, monanore ekkore nibir guribette. Buddho dhormogan onyo onyo dhormo loi hitte alada onyo onyo dhormottu? Hi ekke ye Kali pujo, Durgo pujo nahi Bollywood-o gaan dinedi ekkore indi degong degong, undi degong degong, gaan bajebette bungurung, bungurung, bungurung no. Bhogoban Buddho sikkean ole monanore santi guribette, calm guribatte, pobitro guribatte. Homor page page hijekkari ari najibette, ei sei guribette no. Mui iben je no hongotte somajor moddhe public-e rongo dongo no gottok, siyen mui no hongor. Ekko grihi ole tara rongo tamaja hoto hissu amot purti age. Hintu sedokke guribar mone hole at least ekkan extra gurinei tumi program organize goro na. Hi Kothin Cibor danot, ei iyet, se iyet ole ibo do, ubo do obede, ei se guri hudukko manuj, hudukko bhante ye, hudukko dayoge. Ini goronde, iben jedokkoi mane ekkan hu hachchek, hu obbej, dol nei ekkan bebohar aro nigiler. Dino dage do edokke obo, pholona jagat bile Kothin Cibor danor, guru pujo or pholona jagat, omuk jagat bile Buddhist program obo hole, hon dolibo najebakke hijeni, hon singer bo ebo, hon najiyebo ebo hijeni, o bijor gora doribak manuchchune. Karon senit bo naja doronore bo edokke guri. Ago dinot mui joramot Boisokkoro ole, Boisokkoro onde ekkan dhormiyo program. Boisokkoro ole bhante hudukko oyon, hone hi dhormo desona de sini iye nei. Hoiyen dais hullon, hoiyen dais kulibek, homole hara arambo obo ago dinot Mizoramot hoda. Mizoram Bhikkhu Songho bondo guri diye siyen jeredi. Te udi jayon. Thik sedokke ajkal hi oide sodo sei, noide sodo sei, ekkore homor page page hijekkari hari, ekkore adam dige manuj jeinei jei. Banner tange dibekke songsar para para aro Kothin Cibor dan, omuk program, omuk dhormiyo program, ei sei gurinei. O, ekka sedokke no goccho na. Naj guribar mone hoi, gaan guribar mone hoi, amot purti entertainment guribar mone hoi, extra onyo jagat, onyo programot, onyo dine sibe bano na. Dhormore nang dinedi tumi hittey sedokke guriba jedokko. Gom noi do, sini olode. Gom noi di. Sombhoboto niroyor bornona sunyoni tumi onek somoyot norogor bornona gocche de. Pohas niroy, pohas niroy ekkan norok agede. Bhogobano iyet bornona gocche agede. Je manuchchune bana manjore utola guribette, manjore mon jauluk guri dibette, manjore iye guribette, sensual pleasure jagei dibette, edokke guribette. Se dhoronor intention loi naj gan goron, manjore manipulate guribatte, manjore mon borbar lagei dibette, sedokke ekkan chetona loi goron. Pohas niroyot jande bili mane norogot poron oide. Edokke guri degede. Sombhoboto iniyo obode mui mone gorongge. Bor hoda mone no goccho, jiyen boiyot age se hodagan mui hongotte. Tumi rongo phutti goro na, dayok dayika do, ama dokke bhante do hono at no theba, hudukkune ode bhante tante yo involve than parapang, ene yo hudukko edokke iyenit non, ar nole hene odo, dega jai do e jagot hoto kisu. Onyo ekkan mile rongo tamaja guribong, amot phutti guribong, e nange tumi goro na tumi. E Buddho dhormo nange, Buddhist program nange ini thik guribe, dol nei do. Hi ektang eri ektang, ektang eri ektang, ektang eri ektang. Ama manuchchuno. Samile bure no ecche, hoi bure no ecche. Ekkan ire no dede 14 gan nigile, 14 gan ire no dede ek sottan nigile. Ini hi hi nuo nuo trend nigile aro manuchchuno. Hobor no pange. Manye hi hobak, ami ekko Buddho jati ijebe. Aro bile Sakko jati, ekkore buk sabere sabere nakko jol guri Sakko jati bili ekkore ei se. Sakko jati Bhogoban Buddhor bolado sombondo beboharani aro ei hi gurinei ekkore. Hi ekkore. Iben ekkan Buddhistor, iben ekkan ei dhoronor ham. Hi hongot hitte jana? Jara jara habor sugor ure ese ure mile morodo nodi galibettei, tin talak galibettei, hidiring galibettei, indi degong degong, undi degong degong, manye more dol pedak. Edokke tembu galibettei hiyongot no jai. Hiyongot jana, Buddho mondirot, Buddho hiyongot, templeot, biharot jana olode monanore ekkan santi, nirmol, pobitrota guribatte. Emon makeup guri, nodi guri, emon ekke iye guri, jembe degong degong, indi degong degong, undi aba sobong sobong guri, manye denei de attractive on para edere gi. Edokke loi hiye no. Nijor monanore santi, calm, peace experience guri. Senotte do Buddhor sikkegan, Buddho dhormoan onyo dhormo dalani alada. Nahi pranatipata, nahi prani hotta, na ei sei ekko ei dokke gurinei. Senotte ini no goccho. Bej garu obo goi dino doge bej oi jabo goi. Manye unyo manuj, hoto kisu bhante soromono agon, involve ba thei paron, edokke guri feel gora jai. Hoto kisu adamor buro buri edokke. Ar jara jara naj gan guriye, e dhoron ese guri igunoreyo mui hong. Najona goda songsaran tep pore goi song, tol pore goi song. At least, mane ekkan hojpana dinei hongotte ai. Dhormiyo programot jot Buddhor sikke nange je hono ekkan program gora oi, mui ajar naji janileo, git gei janileo, nagocche, porani, langoni, ei sei e dhoronor mon utola oide, lange langoni gandoi mui edokke no gorim, edokke ekkan decision nejo tumi. Yes, ago jonomor ekkan punyo gon ole tumi naji jano, git gei jano, acting jano, ei sei. Ibenore thik age, jot hon jaganot hubon guribo ekkan ham no age na. Se hotte ekkan iye no age na. Obo tui jana jar git gei janar dol o ba dol guri jan tui acting. At least dhormiyo programot mui lange langoni mile morodo eire hoi sore edokkeo ham mui no gorim gurinei gorong. Onyo rongo tamaja, onyo festivalot goro na tumi, aiyo no patto. Dayok do tumi, hono bhante noi do. Rongo tamaja naj gan do ibe ekko je somajor moddhe, jibonor moddhe ongo. Tai bile Buddho program, Kothin Sibor Dan, Buddho pujot, Boijagi Purnimat, Guru pujot, ei se guri siyot oi je naja poribo, nagocche re, porani re, ido dutte de re, duniyar dek digol, dek digol, tenga banga git ar ubo git. Iyeni ekka sade bichiri no lage na ekkena. Aro bile Buddho dhormo, aro bile Sakko bongso. O bap re. Hi hoi pure no ecche, tagottolo gurik, tagottolo gurik, tagottolo gurik, manuj hudukko. Ekka common sense ta porede ekka manuchchore edokke iye ole. Senotte ekka bekkunore mongol kamona. Bondo goro ar bondo goro ei dhormo iyet ekkore. Te pulu pala mile morodor lange langoni dun rungarang bung rungarang ei se. Ini gom noi, dhormo nange, onyo nange goro, amot phutti guribar mone hoi hoto kisu, tomattun mone hole. Dhormo nange noi, gom no obo, oporad. Pohas niroi, pohas niroi, dekko tumi. Norogot jande bile norogot jande, Buddhoi norogo bornona se agede. Manjore mon jaluk guribette, utola guribette, ei se guribette, ei se dokke guri jara naj gan edokke goron, mon sum mare dibette, tare ekka iye guribette hiju. Norogot jande bile edokke guri, sombhoboto edokke guri obode. Dhormiyo programot do, nagocche re, porani re, gum jei no parongotte re, monot ucche de re, ei enne pulu pala gan gei najiliye obode. Mui no hongor, nahi mui tomare obhisap dongor. Jen nahi boiyot bornona age, dhormo boiyot edokke guri, niroyo bornona age, norogo bornona age. Se hodagan hongotte mui. Bekkunore patturu turu, bekkunore moitri, sot gyan jagok, dhormo gyan jagok, Buddho sikkean monan pobitrota guribette, calm, santo, nirmol, lupponore homebatte, ragganore homebatte, trishnaganore homebatte ole Buddho dhormo. Onyo anyo hilikke lak huluk pani podi majo dokke ei se guribette hena. E mile morodo siyanni aro ekbar sejede ode. Hiyongot jebakke ekkore tembu tembu ei se guri ei se. O Arunachalottun ekko buro oibo hoide, uju odayo hoide. Jidera kedera guri. Actually hiyongot suli ride guri no jai. Se nodigeni aro baredi gali pare. Hi Changma tradition-e ba ekka iye gurinei, hacche macche guri sul bannye gurinei, ton tonye guri jaide dokke guri. Ekkore jederak kederak ei sei sul ridi, ei sei hoto hiju. Puroni tradition-ot sulide guri hiyongot no jai ba hodokkani je ekkan custom tradition jeni ekka seni dokkani je follow gora pore do. Nodi galibatte tin tamolak, ei se hidiring galibatte hiyongot eneyo no jaide. Dan guribatte, dhormo guribatte, sil palibatte, bhabona guribatte. Hiyongot jana purpose ende. Decent, bodro, dol, heye lugeye dol, bodro, edokke dress ole hiyongot jana. Te bekkunore aro ekbar moitri. Bojong hamani no guri ami, dhormot kolonko oide seni, bodnam oide seni, onyo jade ajibi. Sakko jat, sakko jat, sakko jat bili enne golle hudu man sonman, ijjot bijjot, common sense hissu no thele. Obo, gom thakko bekkunore moitri, bekkunore koruna.